Kecanduan apa darah tinggi begini? Abisnya gue lagi senang-senang waktu joget aja di belakang gue lo. Ternyata empok biar orangnya begini suaranya macan. Bener nih. Ini resep apa gedeg nih, Pok? Enggak, kan gue senang dibilang suara gue kayak macan, berarti gue wah. Ini maaf. Halo, nah, say. Kakak datang nih. On. Ada apa, Mat? Sini, say. Ini nih, Mamat mau ngasih kenang-kenangan nih. Apa? Dikit. Tanah mata. Ya, kali cocok sama Ona. Mamat apa yang bela-belain tuh. Kok baju basah, Mat? Ya, dari jemuran tadi, dari jemuran emak. Lu kira-kira aja. Lu ngembat di mana nih? Pakaian basah lu bak kemari. Ngembat, ngembat. Mama kan perempuan. Ona kan perempuan. Kali aja cocok. Iya deh. Bener nih, nggak ngembat jemuran orang nih. Kagak, On. Ditanggung deh. Pokoknya Mamat nggak ngembat jemuran orang. Ntar datang lagi polisi. Hah? Polisi? Iya. Mama tanggung. Kagak. Terus ntar mah nyariin. Kagak, kagak nyariin. Udah aja terima deh, jemur aja di belakang, ntar juga kering. Ngomong sayuran masih ada nggak? Ada Bang Kuro, banyak. Oh, kacangnya masih ada? Ada. Syukur dah. Cocok kan, On? Cocok dah, daripada nggak dikasih. Iya. Makasih ya Bang Mamat ya. Iya, On. Bang Ot makan apa? Ah, ya kalau ada sih kopi susu. Kopi susu. Sebelum gue mau ngomong apa nih, gue bingung. Ngomong apa, Bang? Tunggu, tunggu. Mana baju malu? Hah? Baju malu. Baju apaan, Bang? Jangan sembarangan, Bang. Jangan Nyangka, bohong. Bang. Jangan bohong. Jangan sembarangan, dah. Gue gedeknya pakai tanjung yang ngaku. Ayo. Mana baju malu? Anak kecil, Pak. Anak kecil, Pak. Kecil apa tua begini? Baju yang mana, Bang? Malu nangis dari pagi belum salin. Bajunya lagi dijemur, lu kemanain? Kagak mau baju. Garot lu ngaku nggak? Ayo. Maaf, Be. Ini bajunya? Iya, bajunya Mamat ngasihin buat Ona. Manis juga nih anak tambang. Pacaran usaha dong, jangan baju emak dicolong. Hah? Nggak punya duit lo? Selalunya lu bikin resah di kampung gua. Berdua main dulu deh, kerjaan lo. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Saya lagi mampir aja, saya mesen sayuran dia. Benar, pesan sayuran? Iya benar, Bang Saya Prot sih tadi enggak, pesen Pak. kacang. Hati-hati dagang di sini. Kalau bukan saya jangan diladenin ya. Iya deh, Bang. Hati-hati. Maklum, kalau zaman sekarang banyak. Kirain tangan lo. Ini udah apa ini? Jangan pakai nanya, jangan pakai nanya. Kalau baju mal lu udah colong, besok-besok pakaian orang lain juga bisa lu colong, ya. Gimana dong baju? Ayo ikut gua. Iya, iya. Iya. Bawa. Baju Ona itu. Bukan, baju emaknya dia. Jalan. On. On. On apa sekilo? On. Nakal kecil-kecil lu. Nyeksa gua lu. Lu gaji berapa gua setiap bulan? Malu nangis keluaran, malu-maluin buat gua. Ayo jalan. Basket dulu di hati. Jalan. Gimana dong baju Ona itu, baju Ona. Lu lagi dagang kan? Iya, Pak. Hah? Iya, Pak. Kalau dagang-dagang, jangan ngobrol di sini. Ini warung, bukan tempat ngobrol. Enggak, barangkali pesanan sayuran biasa. Gampang main ngerti. Oke, cepetan. Cepetan jalan. Ini warung, bukan tempat ngobrol. Orang mau ngobrol, orang mau apa? On, besok aja ya sebain dagang. Iya deh Bang Puro Jadi besok. mengganggu aja. Ayo jalan cepetan. Iya, Pak. Ada susu nggak? Nggak ada Bang, nggak ada susu. Habis susunya. Apa modalnya nggak ada lagi? Iya sih, emang nggak ada. On. Sebentar ya, saya nganterin bocah kecil. Di daun keladi, biarpun tergenang tetapi tak meninggalkan bekas. Apabila tersentuh, dahannya bergoyang. Tertumpah tercurah habis tak tinggal lagi. Begitu juga hatimu padaku. Jangan separuh hati. Apa? Biduan apa dari tinggi begini? Habisnya gue lagi senang-senang waktu joget aja di belakang gue lo. Ternyata empok biar orangnya begini suaranya macan. Bener nih. Ini resep apa gedeg nih, Pok? Enggak kan gue senang dibilang suara gue kayak macan, berarti gue wah. Ini maaf bukan ngagul, Pok. Kalau emang Pok betul-betul suara di situ pasnya, besok pagi-pagi empok ngikut saya. Kemana? Dagang duren. Wah. Aja lo ngina gue dong. Ini ada angin apa ini? Ya, gini hari udah nyanyi. Ini ada apa ini? Ada rezeki. Pikiran gue lagi kesel nih sama si Mamat. Udah seminggu nih tuh dia nggak nungguin bengkel tuh. Pergi pagi-pagi minta duit sama neneknya. Terus pergi pulang malam. Katanya kemana? Nggak tahu. Gue jadi kesel, coba dari mana duit belanja ya kalau udah bengkel nggak dibuka-buka. Dia terus-terusan begitu. Gue mau ngutang sayur, si Kurok kagak datang-datang udah seminggu. Kemana lagi si Kurok? Kagak dagang. Jangan-jangan si Mamat perginya sama si Kurok kali, Pok. Udah lama? Gue nggak tahu, udah tuh seminggu nih. Si Kurok juga udah seminggu, si Mamat juga udah seminggu, kelakuannya begitu tuh. Ini, ya begini, Pok. Ini maaf bukan ngajarin Pok ya. Iya. Yang namanya juga saran, bisa diterima, ya kan? Begini, Pok. Dengan adanya anak lagi kelakuan begini, kita kasih saran. Tapi lihat situasi anak ini, lagi keadaan tenang, apa enggak? Nah, kalau memang udah tenang, kasih saran begini, Mat. Mak tuh sayang sama Mamat. Kasih kata-kata yang lemah lembut. Ya. Bukan main. Di mana lobangnya sih, Pok, dia nih, Pok? Tahu, datang-datang condong aja. Dari mana, Pak Teh? Geli Ya, malu aja, coba. Masih lagu lama aja lu pakai. Ya, lagu lama juga mengesankan. Ini maksudnya lagu lama gimana, Pak Teh? Ya, di Jangan. Ah, ngomong kagak, hahaha, hehe, Bu. Ngapa sih, ada apa? Ketemu juga. Iya, Bu. Begini, Pak RT. Po Eti ini masih minta saran sama saya, katanya si Mamat udah seminggu nggak pulang-pulang. Begitu kan, Po? Iya. Lah, saya sebagai namanya keamanan sini, apa salahnya memberi saran kepada ibunya supaya anak itu nanti mempunyai harapan masa depannya yang bagus begitu, Pak RT. Emang gua percaya, Le. Kalau lu mau urusan ngerayu perempuan udah paling bisa. Ya. Ayolah. Masih itu juga yang diomongin Si sih. Mamat. Nggak, ini nih, nggak jaga bengkel udah seminggu. Yang ini begini, Pok. Yang penting Pok menerimakan namanya apa adanya. Yang Pok tahu sendiri si Madi pegawainya namanya kena ansip, kerjanya di kelurahan. Ya gajinya memang belum ada, cuman dari pengasih lurah, pengasih saya. Di taman hati. Sudah. Sini dong. Kan ku jaga, Ayo dong. ku sirami agar bersemi. Aduh, Bang, pelan-pelan dong, Bang. Aku tak mau kehilangan dirimu. Muter, muter. Sekarang gantian, muter. Hampir saja, hampir saja putus asa, bunuh diri kalau saja sampai kita tidak bertemu lagi. Rembulan bersinar lagi. Iya, sama putih. Yang seakan mati kini gairah kembali. Rembulan bersinar lagi. Mawar tumbuh bersemi indah di taman hati. Kan ku jaga, Ayo, Bang Pro. ku Lagunya enak. sirami agar tetap bersemi. Udah, Bang. Boleh. Ini hiburan rakyat kecil. Kalau nggak dari kita, dari rakyat kecil, bakal siapa ya nggak? Benar juga, Bang Mamat. Perlu dilestarikan. Lestarikan. Kalau semua yang bayarin uang cebanan, Tukang ngamen bisa pada bikin rumah. Nggak apa-apa demi Mamat, demi Ona. Ah, Bang. Wah, terima kasih, terima kasih. Ah, Bang Kuntet, ini saya terima kasih. Apa, Bang? Ini pasangan sih, Bang? Bang Mamat. Oh, Bang Mamat. Saya kira Bang Kuntet. Pomai. Ayo. Terima kasih, Pomai. Eh, Pomai. Ona. Ona. Oh, bukan Mai. Bukan, Mai. Makasih. Eh, kawan-kawan, yuk kita pulang. Ayo, ayo. Assalamualaikum. Salah. Anak ya lah. Bang Mamat jago. Nih, biar berani anak gue ya. Seminggu lo gak ada sayur lo ya. Kurang ajar. Udah deh. Aduh. Itu ada yang mau nambel ban, Pak RT apa kagak jadi. Tuh banyak yang nambel ban di sana tuh. Ayo, pulang. Orang lagi ngopi tuh. Ya, nambel ban di sono. Ntar ya di rumah lagi ngopi tuh. Ngopi-ngopi banyak yang nambel ban di rumah. Nambel ban mulu bosen ah. Nambel yang lain kenapa sih, Mak? Assalamualaikum. Mana lagi? Teh. Assalamualaikum. Ilah, ilah naruhnya bukan baik. Selamat pagi, Pak RT. Pak RT. Lihatnya tuh. Pak RT. Aduh, bagaimana sih, Bu? Gimana apaan? Kalau orang lain tahu. Saya mau lapor kemari, Pak RT. Ke bercanda. Tanda orang udah assalamualaikum bro udah turun. Nggak nyaut nyaut. Orang kan jadi malu, nggak enak nanti anggapan orang. Nanti ngapain lu janda? Ya. Tentang janda datang ke sini terus curigain orang. Ya enggak aja di Pak RT. Jadi nggak enak. RT, Tapi jangan suka punya pikiran ngeres. Saya datang ke sini mau laporan sama Pak RT. ada yang perlu saya bantu? Iya, saya datang ke sini mau laporan sama Pak RT. Mau ngapain? Laporan. Ya kan baru bikin kemarin. Bu, berlakunya itu KTP 5 tahun. Ya ampun, bukan KTP. Saya datang ke sini mau laporan. Di warung si Ona tadi itu saya lihat kan kesian si Ona. Orang cakep begitu, dagang capek-capek. Akhirnya dikompasin sama preman situ. Yang namanya si Jeger, duitnya diambilin. Emang dia umur berapa si Mamat? Si Mamat, si Ona. Si Ona yang jual kopi di sana tuh. Mamat kan adiknya Iyong. Si Ona yang jualan kopi di sono. Paling ada ke umur 13, Mamat. Ya ampun, Pak RT. Si Mali kemana sih, si Mali? Hah? Si Mali apa sih kerjanya anjing kemana tuh? Pindah. Si Mali kemana tuh? Si Mali kemana si Mali? Siapa? Si Mali. Kemana sih? Oh, no. Nah dari tuh belok kanan tuh. Mau kencing? Bukan.